Kami tidak boleh minta tolong kepada orang musyrik untuk berperang melawan orang musyrik. Apa sebabnya? Nah, dalam Sahih Muslim dikatakan, contohnya kalau orang kafir akan membantu, kalau orang Islam tak dibantu, negaranya dia akan hancur juga. Dia terpaksa bantu juga kepada orang Islam untuk menjaga negaranya. Maka dalam hal ini, tidak mungkin Allah akan menjadikan Islam berjaya dengan orang yang tidak beriman kepada Allah. Islam akan berjaya dengan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kata sahabat, ya Rasulullah, apa kata kita minta kepada kabilah-kabilah di Madinah, kabilah itu bukan Islam, supaya ikut dengan kami dalam perang, dengan catatan, dengan jaminan, dengan bayaran, kalau kita menang dia dapat harta rampasan perang. Namun Nabi menjawab, inna la nastansiru bi ahli syirki ala ahli syirki. Kami tidak meminta pertolongan kepada orang musyrik untuk berperang melawan orang musyrik. Inna la nastansiru bi ahli syirki ala ahli syirki. Kita tidak minta pertolongan kepada orang musyrik untuk berperang melawan orang musyrik. Apa hukum seseorang bila dalam keadaan perang dan dalam keadaan jumlahnya sedikit, tak ramai, kemudian dia ingin memperbanyak tentera, yang ada adalah macam tentera bayaran yang boleh dibayar, atau diberitahukan kalau kita tidak menang, dapat harta rampasan perang, kamu akan dapat peruntukan daripada harta rampasan perang. Syekh di sini ada mengatakan pendapatnya beberapa ulama, katanya begini. Pendapat yang pertama mengatakan tidak boleh. Sebagaimana dalam hadis yang jelas tadi, inna la nastansir bi ahli syirki ala ahli syirki. Kami tidak boleh minta tolong kepada orang musyrik untuk berperang melawan orang musyrik. Apa sebabnya? Dalam Sahih Muslim dikatakan bahwasanya baginda Rasulullah SAW didatangi oleh seorang laki-laki masa perang Badar. Lelaki itu mengatakan, saya boleh ikut join dengan kamu. Orang musyrik itu ingin join dengan Nabi dalam perang Badar. Tujuannya untuk mendapatkan harta rampasan perang kalau menang. Maka Nabi bertanya kepadanya, atu'min billah? Katanya, adakah kamu beriman kepada Allah? Adakah kamu mahu masuk Islam? Katanya, la, tak mau. Saya hanya akan ikut berperang, tetap dengan agama saya, agar supaya dapat harta rampasan perang. Maka Nabi menjawab, farji' falan asta'ina bimusyrikin. Kembali kamu, saya tak akan minta tolong kepada orang musyrik dalam perang. Daripada dalil ini, pendapat pertama mengatakan bahwa dalam peperangan kaum muslimin tidak boleh meminta pertolongan kepada orang bukan Islam untuk berperang melawan kepada orang bukan Islam. Kalau berperang kepada orang bukan Islam saja tak boleh minta tolong kepada orang bukan Islam, apatah lagi kalau berperang kepada orang Islam. Tidak boleh. Ada pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua mengatakan, waqad dhahaba jumhur kabir min ulama bina'an ala hadha ila annahu la yajuzu al-isti'anatu bil kuffar fil qital. Daripada dalil tadi disepakati bahwa jumhur ulama mengatakan tidak boleh minta tolong kepada orang bukan Islam untuk melawan kepada orang bukan Islam. Apa sebabnya? Apa hikmahnya? Hikmahnya adalah agar supaya tidak dikatakan kalau dalam peperangan melawan kepada orang bukan Islam dibantu oleh orang bukan Islam akhirnya berjaya, nanti orang kata, tengok, dengan bantuan orang bukan Islam jihad itu berjaya.
dengan adanya orang-orang kafir pun Islam boleh berjaya menang dalam perang atau dalam jihad. Dalam hal ini tidak dikatakan adanya orang-orang bukan Islam menjadi sebab kejayaan pada Islam. Tidak mungkin Allah akan menjadikan Islam berjaya dengan orang yang tidak beriman kepada Allah. Islam akan berjaya dengan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu ta'ala. Wa fassala al-Imam Asy-Syafi'i fi dzalik. Al-Imam Syafi'i memberikan perincian tentang hukum minta tolong kepada orang bukan Islam melawan kepada orang Islam, melawan kepada orang bukan Islam juga. Katanya, in ra'a al-imam anna al-kafira hasanur ra'yi wal amana fil muslimin wa kanat al-haja da'iyatun ila al-isti'anati bihi jaza wa illa fala. Kata Imam Syafi'i mengatakan bahwa jika pemimpin perang daripada kalangan kaum muslimin itu melihat adanya orang-orang kafir yang akan ikut dalam perang jujur, amanah, dan mempunyai kebaikan pada niatnya pada kaum muslimin, maka dalam hal ini pemimpin kaum muslimin tadi diperbolehkan untuk mengambil langkah siasah asy-syar'iyyah. Siasah syar'iyyah maksudnya keputusan yang dibuat oleh pemimpin daripada kalangan kaum muslimin bila melihat perkara itu memberi kebaikan kepada kaum muslimin. Maknanya dikatakan boleh. Artinya meminta tolong kepada kaum musyrikin dalam perang mengikut jumhur tidak boleh. Hanya dalam mazhab Imam Syafi'i ada perincian. Imam Syafi'i cenderung mengatakan tidak boleh. Hanya perinciannya bila situasi memerlukan kepada bantuan, seperti dalam keadaan genting yang boleh memudaratkan kepada anak-anak, kepada kaum wanita, kepada orang tua, atau boleh negara boleh hancur. Kemudian orang kafir yang membantu itu adalah yang dikenal pasti bahwasanya ada kepentingan bersama yang boleh dimanfaatkan di situ baik bagi orang Islam. Contohnya kalau orang kafir akan membantu, kalau orang Islam tak dibantu, negaranya dia akan hancur juga. Dia terpaksa bantu juga kepada orang Islam untuk menjaga negaranya. Maka dalam hal ini hakim atau pemimpin itu boleh untuk mengambil keputusan dan berijtihad melalui siasah syar'iyyah untuk mengambil langkah meminta bantuan kepada orang-orang bukan Islam. Hadza berkenaan dengan hukum meminta pertolongan kepada orang bukan Islam dalam perang. Maka baginda Rasulullah waktu itu mengambil langkah menolak, tidak mau minta tolong kepada orang bukan Islam. 700 orang tak apa, lawan 3.000, lawan 3.000 dengan keyakinan bahwasanya wa man nasru illa min indillah. Pertolongan hanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala.